Moje drago serce, nimaj se žalostiti zverbu ovoga moga pisma niti burkati. A las 10 del día de mañana es la voluntad de Dios que nos corte la cabeza a tu hermano y a mí. Hoy nos hemos despedido los dos con grandes muestras de amistad. Tu veux bien me permettre que je le prenne aussi de ma chère femme par cette lettre et que je lui demande 1000 pardons de chagrin que je lui cause et qui n'ont testé que trop fréquents. Grâce à Dieu, je suis entièrement résigné à la mort et je ne crains point l'approche. Having a sure hope that the God who had created me will have pity on me, whom I will also beseech, for I hope I shall tomorrow be in his presence, that we may see each other in eternal glory before his throne. Altro non posso scrivere del figlio, nemmeno far alcuna disposizione circa la nostra puerta. Rassegnai tutto nel divino volere, non ti contristare poiché così doje essere. U novom mestu, pred zadnjim dnevom mojega zaživljenja, 29. dan aprila, meseca o 7. ure pod večer, leta 1671. Najte gospodin Bog smoju kćerju Auroru Veroniku blagoslovi. Grof Zrini Petar.